tere tulemast minu meegikanalile! Minä olen Marion ja täna ma näitan teile, kuidas teha pulmameiki pruudile. Pulmameiki tegemisel on väga, väga oluline see, et nahk oleks hooldatud. Nii et ma soovitan pruutidel teha näomaske enne pulmapäeva. Et võibolla tasuks, tegelikult peaks näomaske tegema nagu nii kogu aeg, aga just enne seda pulmapäeva ma soovitan teha niisutavaid ja trimmivaid näomaske, mis teevad naha juba pehmeks ja ilusaks. Et iluse meigi saladus on ka see, et oleks puhast näonahk selle meigi all. Et meik teeb imesid, aga samas kui on nägu ja ole hoolitsetud, siis seda on näha ka meigi alt, nii et ma soovitan soojalt teha maske ja käia näohoolduses ja lihtsalt kanda head hoolt oma näonaha eest. Teine asi, mida tuleb silmas pidada, on ka see, et ma soovitan kasutada tooteid, mida pruut on eelnevalt kasutanud. Iial ei tea, kuidas nahk reageerib erinevate toodetega, nii et pulmapäeval kasutage tooteid, millega teie nahk on harjunud. Muidu võib tekkida allergiline lõõve või lihtsalt ärritada nahka mingit moodi, et kasutage tooteid, mida te olete varem proovinud ja siis ei tule ebameeldivaid üllatusi. Enne meigi tegemist tuleb siis nahka niisutada näokreemiga, mis on teie nahatüübile sobiv. Kui nägu on kreemitatud, siis järgmisena ma kasutan primeri vett. Järgmisena ma kannan primeri. Primer on väga oluline just nimelt sellepärast, et see, mida ma täna kasutan, see katab poorid kinni ja siis aitab näonahal selline hästi sile ja siidine välja näha. Ning tänu primerile kestab meik kauem kui näo peal. Näonaha ühtlustamiseks kannan ma silmade alla sellist virsikutooni peitekreemi. See võib olla siis virsikutooni või selline rohkem isegi võib olla oranžikatooni. Et selline oranžikas virsikutoon katab ära tumedad silmaalused. Järgmisena tuleb võtta siis jumestuskreem. Ja jumestuskreemi tuleb valida selle järgi, mis värvi on sinu keha jume. Vale on valida selle järgi, mis värvi on sinu kael, sest kael on alati kõige heledam keha osa. Mitte just kõige heledam keha osa, aga arvestades siis nii-öelda õlgasid ja dekolteed, siis kael on alati heledam ning ei ole tark tegu valida jumestuskreemi kaela värvi järgi. Nii et valige siis jumestuskreem selle järgi, mis värvi on sinu õlad või dekoltee ja kui teil ei jää sellist jumestuskreemi, mis on täpselt teie kehatooniga sama värvi, siis võite miksida kokku kaks erinevat tooni või isegi rohkem toone. Mina miksin siis kokku need kaks tooni oma vahel ja siis kannan need endale näo peale. Jumestuskreemi valimisel ma siis soovitan ka seda tähele panna, et jumestuskreem oleks veekindel, kuna nagu me kõik teame, siis pulmad on väga emotsionaalsed ja kui pruut nutab, siis me ei taha, et oleks pisarajooned siin jumestuskreemi peal, nii et ma teha soovitavalt kasutaksin siis jumestuskreemi, mis on veekindel. Näokuju rõhutamiseks siis võtan sellise tumeda kontuuringu pliiatsi ja sellega ma teen siia jooned pusesarna juurde ja natukene ka siia üles otsa, et see siis tekitab sellist nagu kumarust ja otsa esisele ja toob pusesarnad välja. Ja ma võtan siis selle beauty blenderi ja sellega tuleb sellised ära hajutada. Järgmiseks sammuks on siis peitekreem. Seda heledat kannan ma siis silmade alla.
seda heleda tooni tuleb kanda siis sellise kolmnurga kujulisena siia silma alla. Et kui sa paned ainult siia kohe siis täitsa siia silma alla sellise kaares kujuna, siis jääb ikkagi selline suhteliselt väsinud mulje silmade ümber. Et kui sa natukene pikendad seda heleda tooni siia põse juurde välja, siis see tekitab kohe sellise avarama mulje ja et tundub, et on nagu värskem nägu ja see, et see trikk on siis see, et kasutada heledat peitekreemi sellise kolmnurkse kujuna. Ja siis selle beauty blenderiga lihtsalt ära hajutada. Järgmine samm on ülioluline. Tuleb võtta tolmpuuder ja nüüd läheb siis küpsetamiseks. Ma kannan seda tolmpuudrit siis siia silma alla täpselt selle heleda peitekreemi peale. Ma arvan, et me oleme piisavalt kaua aasta siin küpsetanud niimoodi ja ma pühin siis üleliigse tolmpuudri silmadelt ära. Ja nüüd siis järgmise sammuna ma võtan selle sama suure pintsli ja ma kannan tolmpuudrit kogu näole. Okei, tundub, et see video saab olema väga pikk, nii et ma üritan natukene kiiremini edasi minna. Järgmisena ma võtan siis sellise kontuuringu paleti ja sellega ma teen sellesse samasse kohta, kuhu ma ennem tegin selle pliiatsiga. Ja toon välja siis põse sarna veel kord. Ja väikse puudriga siis annan näole veel kord jume. Ärge unustage kaela ja kõrvasid. Järgmiseks siis on põsepuna ja ma võtan sellise roosaka, armsa roosaka tooni. Järgmine samm on ju lemmik ja see on siis aeg kanda highlighter. Ja ma arvan, et pulmade jaoks on oluline, et see highlighter ei oleks nüüd hästi selline sädele, sest et see võib piltide peal liiga selline jõhkar välja näha, liiga tugev, aga see Hourglassi oma super ilus täetab sellise mõnusa, sellise särava ja tervisliku, õnneliku, sellise täiesti nagu mõnusa mulje siia näole, et see tunne nagu lihtsalt armastuses särad, et jah, nii et see on üks väga hea toode ja seda ma siis kannan siia põse sarna ülesse. See jätab sellise suhteliselt loomuliku mulje, aga samas jällegi rõhutab põse sarna siit ja annab sellise mõnusa või see mõnusa jump nagu sellise sädeluse siia. Ühesõnaga, te peate lihtsalt proovima järgi, raske on sõnadesse panna. Liigume edasi siis silmade juurde ja ma võtan siit Kat Von D minu lemmikust paletist välja sellise heleda tooni ja selle heleda tooniga ma katan silmalaud. Järgmiseks on siis need kaks tooni Make Up Foreveri lauvärvi
Ja neid kahte ma kannan siis, et mõlemaid ma kannan siis siia silmakoopa joone juurde. Järgmisena ma võtan siis sellise pärlmutri karvatooni, see on selline natukene sädelev ja seda ma kannan see silmakoopa ja ripsme joone vahelisele piirkonnale, et see silmalau peale. Värv on kantud, siis järgmisena ma võtan Kat Von D Meigi paletist järjekordselt. Ma võtan sellise tumepruuni lauvärvi ja selle tumepruuniga ma tekitan sügavust silmale ja seda ma kannan siis silma välisnurka siia silmakoopa juurde ja liigun natukene ka alla alumise ripsmajoone juurde. Ma kannan seda sama pruuni siia alumisele rüsmijoonele. Kui tume pruun on kantud silmade alla, siis järgmiseks ma võtan järjekordselt need kaks tooni, mida ma kasutasin silmakoopa juures. Ja nende kahe tooniga ma siis hajutan seda tume pruuni siin silma all. Ja selleks ma võtan hajutuspintsli ja nende kahe tooniga ma lihtsalt silma alt hajutan selle tumepruuni ära natukene sujuvamaks. Järgmiseks lauvärvitooniks ma võtan siit Diori pisikesest paletist sellise sädeleva heleda tooni. Kui heleda tooni kanda silma sisenurka või siis isegi natukene see lau peale, siis kuidagi teeb kohe silmad suuremaks ja säravamaks, et see on väga hea nipp teada. Veekindel silmalainer on siis järgmine samm ja just nimelt veekindel, et ei tekiks panda silmi nutmisel. Nii et seda silmalainerit ma kannan siis ainult siia üles hästi peenikese joonena. See on musta värvi ja seda ma kannan hästi peenikese joonena siia ülemisele ripsmeja joonele. Ja kui see joon ei ole ideaalne, siis ei ole probleemi, kuna me hajutame selle nagu nii musta, et silma lauvärviga ära. Nii et alustan sisenurgas, lõpetan välisnurgas. Kui laineri on tehtud, siis musta matti lauvärviga ma hajutan selle laineri joone ära. Selline pehme ja sujuvalt üleminev. Järgmisena ma siis koolutan ripsmed. Kannan ripsmeduši. Nüüd ma kannan kunstripsmed.
silmaveik on nüüd tehtud ja nüüd ma siis teen korda oma kulmud. Selleks ma kasutan Anastasia Beverly Hillsi Brow Witsi ja see on, selle toon on Ash. Kulmud raamivad nägu, nii et see, et kulmud oleks ilusti tehtud, on väga, väga, väga oluline. Kulmuga are alla ma kannan heledat peitekreemi hästi peenikese joonena, et rõhutada kulmukuju. Silmad on tehtud, kulmud on tehtud, nägu on tehtud ja nüüd viimaseks on siis huuled. Tegu on pulmameegiga, siis võib julgelt huultale veits roosakat tooni anda, kuna piltide peal on selline nahatooni heledam, huulepulk kaob täitsa ära ja siis võib jääda selline mulle nagu huuled puutuksid inimesel. Nii et selline roosakas või selline, mis ma ütlen, selline roosakam või punakam või selline lihtsalt selline toon, mis annab rohkem nagu sära näole. Et soovitan siis sellist huulepulga värvi ja viimase samuna ma kasutan siis sellist Make Up For Everi sprayd, mis kinnitab meigi näole ja tänu sellele peaks meik kestma terve päeva ning teeme selle siis ära. Ja meik ongi valmis ning suur aitäh vaatamast. Saan teile palju armastust teile ning ma loodan, et sain abiks oldud kõikidele pruutidele. Ma soovin palju armastust ja palju õnne ja imelist kooselu ning sealt kõike kõige paremat. Jätke mulle kommentaarid siia video alla. Andke teada, kas proovisite järgi seda meiki, kas olin teile abiks ning ükskõik, kui on muid ettepanekuid, millist meiki järgmisena tahate näha või on küsimusi, siis jätke siia video alla kommentaaridesse ja ma vastan neile kõigile.